lu swan thayna, ramhmei thu meic rammei kumna, tuning sw pa peng thay lana, swan tuang e tw thu, mi hei Ravguangc tuang semruaimei swna, taw ai taanc bammei thu evangelist swna taanc bammei de ni, api Thanchuilu le, Sir Masanbou aniw guay kumna. Kummei tuang opportunity di da, Ravguangc rui kumna kachang tiiloumei ganv khou na, lu tei swan bam tuang de the, tiki lu khang ruina priority louna thu swan mak khe, thay ni thay makmei zaeng ruina ni. Family, as a family swna kariuna bamna aniw ta chamcheina, Ravguangc tuang lam khou dinclounamei kummei kaganv hei mak khwan e kalam thu, orphan kummei lan bammei nai ni, hei tu kumna ai ni mission tuang taanv khou akhat thu han kan ni the twna ai prayer swna guang e. Hello, Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e kumna. Asei Sunday evening show khang meic guayna khang kalun kaliak gay kanmei, lu swan chui kanmei, Miss Chanchan Gangmei aniu tuang studio khou guanglouna bam the meic guayna ariu cham khou. Thuanc ku the ni, api ta kumna tuang kaganv tin kamei ganv ta rei palou dana mi tuang studio khou. Pari ra chapmei ganv khang ni guangloumei khang ta kumna, thaylou mak, thay makmei azuh ni nai bam khwan e kumna, api ruina kumna introduce lou tho, ama apa ta kan kumna kaikhutmei thu kai thu bam lungc guang tuang cho twmei tei ni kum details ta salou tho. Thuanc ku the, reyliumei khou Ravguangc ta thuanc ku e, kalam thu kamei gaymei paan rui, kamei zaloumei paan ruina heikumhmei tuang, gaymei tuang khang, kaganv hei ni, Ravguangc rui tiiloumei paan rui aniu khat khat ta how kariu dat lana, tiiloumei khang ta Ravguangc ta thuanc ku pi tuang e. Kumna, heikumhmei kaganv Chung and Chung Television ta ni thuanc ku e kalam thu, asei suanliangmei ramh thay makmei ata ni heikumhmei tuang opportunity kaganv gaymei, laalou khang twna kaw towloumei khang ta ni Ravguangc rui suaihiam pumei tiilouna katuang guangcdic khang expand swna dei thaumei tuang, Chung and Chung Television sw kandiu twmei ta abiak thu wish swlou pi tuang the. Kumna, azanc thumei guayna kumna thayna ni bam the. Kummei cho tiki ai hei Chanchan Gangmei, kumna atuang lungmei bam ruina kumna Mahabali khou born and brought up kumna swlou the. Mahabali khou ni ama apa ni bam di he, ama zanc ruina, apa zanc ruina Hera Gangmei sa e, kumna ama zanc ruina Alurei Gangmei. Kumna ai hei alau liangmei the kaikhunc khou. Ama rui apa rui pualoumei khou gaanv padeih e. Atumei kanei, gaanvmei kanei. Kumna ataw taw swna bammei gaanv thumh mi kan the, arana kaikhunc khou thu bam the ni. Kumna abung khat ni mak kan the, kumna gaanvmei khat, atumei khat naimei kan mi kan the, kumna taw ama le apa le, ai le, kumna achaibung rui galou dumei na nei nai ni. Mei na nei tei rui aniu kumna bam e. Apuilau ni mi ta dat tana, kumna na thiam khou rui galou duna ni. Kumna taw thu daina kumna aniu gaanv padeih, gaanv panguh bam the family swna. Thuanc ku the, kaikhunc lam ni kumna salou zut ni. Kumna taw aniu rui thaylou nimei, api tuang lu swan gangmei tuang luan khou hei ni. Nang ta thow rui inspire swlouna, lu ruak ni gay hak kumna. Kumna thow rui inspire swlou tuang cho, influence swloumei nai khwan ni na ni, hei lam khou ta kum salou pu the. Kum the, thuanc ku hak the than bam ta tiki thu, kalingna sai thu mi tuang bam duhmei hei mpeyna khang mi zakmei de, mi zakmei de, thay ta makna ni. Samei thu, lu swan thayna, ramhmei thu meic rammei kumna, tuning sw pa peng thay lana, swan tuang e tw thu, asei dungc lana ni, daina proud swna encourage swlou nuh tuang e, tiki heikumhmei chang thu ramh mak khe, tiki thu tarimei ta, alau khou ruina kumna lu swanmei khatni Ravguangc tuang lu lat khang sai ta mpeyna khat tarina guangmei pui akhat the ai alau swna. Kum pi zaeng ruina Ravguangc tuang lu lat hei swan ni e twna bam khwan e tiki, kum alau daw sa pi da the, kadaw chamei ni ma, aniu ta guideline swlounamei ni mak ni. Kumna, even family condition hei kumna chamana lungcthaumei kaikhunc swna ai lungcthau e. Kum katuang thu kummei tuang hei mpeyna khang guang tang ngam mak ge. Tiki thu Ravguangc ruina kumna dai thau dat pi ganv khou ni, kumna kachang kaduan tiilouna katuang latkaeng kathay tat, heikum swna bam pi ganv khou ruina. Mi hei Ravguangc tuang semruaimei swna taw ai taanc bammei thu evangelist swna taanc bammei de ni. Semruaimei sw guang pi ganv khou lu hei mpeyna khang kage nai the twmei ta kumna meic lungning khou. Sometimes preaching rui sw ngam makmei ganv khou luna sini ni, swlou lana, thow kummei thu pari kingtow ngam makmei ganv khou luna sini kinglouna, zu zuna kalungning khou pianlouna bammei azuh naina, puan thanmei khe laatowmei ni naimei nai tuang. Kumna, lu hei swan di the twna ai hei. Kum chamna ramhna thu sw thuy mak ge, tari pi zaeng rui kumna bam bammei ganv khou ta ni. Kumna 2000, ai hei 2017 khou, kai khou pat dat the, Kerala khou ruina ni, Bible study luaina. Kummei tang khou 2018 khou sponsor phangna ai evangelist taanc thau the. Kumdamei tang khou 2019 khou atuang first lu swna meic guayna rui kumna thay bammei lu ta machut nai e ni, Chekla Gumna khatni, Zauclou Khrista tuang ringhmei lat twmei ta. Hei tuang lu khou ta first lu ni suanmei album ni swna kumna, api Thanchuilu le, Sir Masanbou aniw guay kumna kei thau tuang the mei ta first the thay mak ge, chammei practice kanu khat sin mak ge, thay ni thay mak ge ni, chumna kading khou na kum swna sualou kum tuang e khou ruina, astari zutna kumna swan ni the twna, kum thay mak sini kum tada tadana kumna swan khou bam damei thay layna swan thau da khou ta zianmei guay ruina sponsor azuh phang da ni. Oja James twna kazat sakuak mana sa tani kai mak khe, kamei ni evangelist the. Kumna kakhou rui ken, kamei rui ke sponsor khang kawlou, kumna tiswlou time to time ni. Kum swna, kum ta thauna, kum ministry taanc zwna swan tuang the lu tho. Atau album pat rey kanmei album khou tuang lu nunc pang ruina, api rui kahawmei kadang khatna swlou khou bo. Lu cho. Zauclou Khrista tuang ringhmei lat ni. Mei tei hei tiki kinggay the, tiki ai ni pha chang mak khe, by heart thu sw mak khe ni. Kumna katinna ta swlou zauc ni. Zauclou Khrista tuang ringhmei lat, kandih kabam kathuicna khou, dinclou la thu, asan makum the, ringnimei guay, chulou kandiu. Mate khat ta ni, kaiku khwan the lan si lan na nu e de. Ai swan thay chang mak khe nai ta de. Thuanc ku e, kabah ni gay hak ni. Kumna atau api khou ruina thaylou nimei hei, evangelist ni sw ni, lu ni swan tat, tabum thiak ni, tat tuang tha twmei tei, hei lam khou ta salou pu. Kumna evangelist ni kum taanc ta ni. Main priority tuang, machun khatni ai rui tiilou reymei thu, Ravguangc siamruai mak thay mak sini, biu mak sini, kumna Ravguangc ruina nuhloumei ganv khou thu kumna hei taanna bammei tuang khou hei. Evangelist swna tatmei khou main priority thu ai hei mei tuang Ravguangc siamruai khang ai kum priority lou de. Tiki lu khou thu tari pi zaeng ruina kumna, Ravguangc rui kachang gay gaymei ni. Kumna tiilou e, kumna mei tuang opportunity lana khatna salou da ni ni. Seidaw ni, aniu kum lu hei ta tingkauh chang volume 2, 3 zam lu khat kaneina palouna thak kan tuang thena, pi Thanchuilu aniu tuang ni, volume 1, 2, 3. Kum thakna bam da tuang the kumna, aniu rana sw khang thu syan ni mak ge, ngam ni ngam mak ge, kalam thu, lu khat sw pi ganv khou syan gayna kai tina. Kum pi zaeng ruina kum bam tuang e tiki thay mak dakna this year khou ha. This year tuang aniu evangelist nunc tuang touring program nai tuang church visit swna Noney area khou ta. Taloumei ganv khou ta kumna meic guayna rui kan thayna bammei ta pou Gayliang ni, kamei ruina thay mak dakna se kakai khou aniu zipchung kha, pi Thanchuilu aniu pulap ni, zipchung kha guziplou pi ganv khou kumna aniu lu tuang pari ra ra rana gari khou tuangna guang ta. Kumna mi tuang night pi nei ta worship sw chapna kumna, la lu sponsor swlou da pen the, twna sponsor sw khang syan tiilouna ni. Kumna, kummei tuang opportunity di da, Ravguangc rui kumna kachang tiiloumei ganv khou na, lu tei swan bam tuang di the, tiki lu khang ruina priority louna thu swan mak khe, thay ni thay makmei zaeng ruina ni, atuang swna thu. Kumna Ravguangc rui kachang tiilou pi ganv, meic rui zianmei guay ruina, kautowloumei ganv khou ta, kumna neihlana tarina thay mak sini, swan ta bam tuang the. Kumna atau hei, aniu guay, api rui sa kan kumna lu akhat pat khang hei syan ge dau ge dau kum gutna ni. Kumna atau khaloumei ni nai gei the, kumna, nang ruina, nang ta zianlou bammei, nang ta support swlou da bammei nunc guay khou, nang rui lat kang khat kanei na kum salou nimei na hei ni salou. Mpeyna khang thuanc ku e, samei thu asei ai swan thay bammei, lu khat, lu tuang samei ram khat sin thay makna bammei akhat de. Kummei cho tiki sei nzianmei atuang sponsor nunc kaling na sa khou, Oja James tei ni thuanc ku e kalam thu, volume 1, 2, 3 khou hei kumna kamei rui chang zaylou e ni, kum chang zaylouna sponsor swlou e, kum damei rui kapou Gayliang tei ni, kumna thuanc ku e kalam thu asei hei, volume 3 pat dat khang ni, pat dat khang lu taw hei, pending kumna nai bam tuang the, kumna mei tei khang khaloumei khang tei ni thuanc ku e, baih baihmei asei, kumna syan khou rui thay mak ni, kaniw tuang encourage khou rui thay mak kumna swloumei guay tei ni thuanc ku the twmei ta salou ni e. Kum da lana asei kum, last year khou rui sa pi ta the, oja, aniu kum VBS oja sw cham da khou ta ni, kumna last year khou rui ariu raumei mei tei ni ai thuanc kulou ni e. Kalam thu abung Machun twna ni, Machun khatni cameraman Asianna kamei ta. Hei tei ni thuanc ku e kalam thu, ai thu lu thu swan ni swan thay, swan ni e tiki syan dui ni ma kumna, mei lungning kum kakhatna ningna bammei ganv ta. Kumna abung Machun ruina kamei rui, as lung gay bam riu, hei kum bam riu, Ravguangc bam de, arupmei ai rui tina dekmei hei kum nai e twna taw hei, achai bung Sianna ta. Kumna introduce swlou dana aniu khat khat zauc theina na ni. Kumna Ravguangc ta thuanc ku e twmei ki asei mi tuang kadaw chamei lana. Kaniw ta Ravguangc rui kachulou ta nei twmei atuang lwmmei thu ai kum lwm de. Kumna achai bung tu ruina khat khat ta introduce kum swloumei ganv kataw achai bung Sianna ruina. Nang ruina lu suan bammei phau thu, kumna sponsor swlou pan the, camera namlou pan the, sa rau ta. Ai Ravguangc ta praise the Lord, thuanc ku hak bam tuang the, samei thu, thay makmei ai khang kani kachang tiilou ding e, twna kumna, chaibung Senna ta khatni chaibung Machunna nei ta ni, thuanc ku the, twmei ta kumna, mi tuang kadaw chamei lana, meic guayna ma khou, Ravguangc ma khou, kumna, thank you, samei ta salou ni pi tuang the. Kumna thuanc ku the, kumna katang khou ni ni, sponsor gay gaymei azuh phang da ni kumna bam o twmei ta kumna salou ni the. Kumna mathangc ta kei datmei swna, ataw nganv hei lu azuh daw thu patlou kan tha, kumna patmei ni ni, kum total hei lu azuh daw kummei thu nai puni bo api tuang. Ai rui kum changmei ganv khou gayna thu suan thuailou mak ge da, sam thu ni, kum lau de, pat kanmei lang ai chaurangna ai kum kakhanmei nga ru, dugay henmei tuang ni kum khwan taw, pending bam bammei guay rui pai thu 25 above ni kum nai bam e tau pending le pai ta. Mei da kum lu suanna ta bammei da khou api hei lyrics kummei thu kum hyloumei nai pu dai kumna hei ta ni salou. Ai rui swna hyloumei lu kanei kathumh thu kumna nai suan ni suanlou kan e ni, nai ni nai kan e. Lu kanei tuang tun duan thayna thu ram mak ge lu lyrics thu hylouna ni kumna zianmei oja guay rui kumna tun duanlouna kum swlouna thu suan kamei ni nai e. Lu lam ni kumna sa kan the tiki, ataw api hei evangelist swna, men swna tat bammei zaeng ruina ni na tuang ministry lam khou hei kumna kan the ta raclou o. Ai mpeyna khang gay e mei tuang kadaw ni tiiloumei ha. Ministry taanc thaumei hei ai alau swna taanc thau e. Sunday school khou till asei nganvna ni bam e, Sunday school khou ni bam e ni, kailuang khou kumna, atuang kailuang, atuang church ta ai zian pi zaeng rui kumna bam tuang e. Kumna alau khou ruina kumna ministry hei tingkum chaurangna taw sa e thu 15 kum hen gang the sa nuh the children ministry khou tatmei hei ni. Kum taanc guang e kumna asei mi tuang position sa pi ta the, Ravguangc rui tiilou bammei hei evangelist akhat swna, mei kumna guang tang puni twmei ai khat sining mak ge tiki thu Ravguangc thu lwmnuhmei Ravguangc e ni, kamei ruina karat aniu khang rianloumei ta suai zat makmei Ravguangc e twmei ta kumna alungning khou chak ge kum ta lana, asei atuang ministry ai taanc thaumei hei, alau swna sengna sa khou the atuang salvation khang the ni, salvation khang hei mpeyna khang confuse nai tuang. Kalam thu, ai hei sa kamei kumna akai thaumei hei mpeyna ryanrana thau e na, lungcsi ryanrana. Kummei ganv khou hei, salvation tuang lam khou apui apu ruina sei, aniu family, as a family swna kariuna bamna aniu ta chamcheina, Ravguangc tuang lam khou dinclounamei kummei kaganv hei mak khwan e kalam thu, meic rammei taanv taanc phi tana lungc tana katuang thu ama apa hei ni, kummei ganv khou hei, neih khat sini kumna kariuna tu swmei ganv hei opportunity hei lou khwan e. Kumna VBS khou rui tuang panty kalaimei pui akhat the ai hei. VBS khou kum tingkum pum aram khou kumna bammei ganv alau swna ni, kumna kazauhna. Ai darik ni darik de Sunday school ta khang kan, ravkai ta khang ni ai mpeyna darikna kumna thau e alau khou ruina, kumna katuang lu lat khou tarina. Kumna daic thaumei ganv khou salvation lam khou dinclou pi ganv khou hei, asei hei ringh bam hei, ringh bam makmei kaguay katuang salvation clear sw makmei kaguay thu, katuang bumaeng hei ringh mak ge twmei hei Bible khou than thek thek salou tuang. Kumna mi tuang ringh bam hei laatowmei mei na rui, tingkauh kandih ta laatow khang de twmei hei Bible khou hylou tuang. Mi tuang lam khou confuse naina mpeyna bam pi ganv khou, meic lungning khou meic kai kaikhunc ta zianmei khat ni, family ta zianmei akhat nai e, kumna meic rana ta ke zianmei akhat nai e, kumna lungcthau e atuang panty hei, lungcthaumei ganv khou hei, Bible chammei hei atuang panty khou gay puni the, ai alau khou ruina atuang kahawmei the Ravguangc siam rui swmei hei, Bible cham khang twna ai, kumna alungning khou tarina ni, kumna swthauna ai hei, Bible hei class 10, 12 luaimei tang khou ta kumna cham khang ta tuang e. Kumna even college life khou nganvna mpeyna khang struggle swna lungcriu e. Kalam thu maansei rui sa tuang the. Apum hei theihmei pumc swna ai ta phungc pat pan the ni, duang pat tho twmei nganvna kai khou gang tuang the. Kumna ama rui apa kaniw nganvna kapna, pat tho nang theina phungc patmei chuang tho, nang pumc ringcna pat do ni, cham nang the tu e. Tiki thu atuang commitment, Ravguangc khou ai rui tiilou kummei tuang commitment thu, ai thei sini apumc theihmei rang pat pan de twmei atuang lungning nai kan thena. Kumna atuang course hei, Kerala khou ai cham khang ta tuang e. Kumna chamna, kum bam tuang ganv khou hei, even atuang luggage hei mi tuang college khou tei ruina sinna karan pat tuang the, principal oja nunc guay ruina ni. Tat tho samei re, kumna di thena. Sam thu now tan lang twna ni, nowna kum bam nu, nang kum bammei di thu baihmei student khou ni affect sw pan the, kum dammei lana nang tuang course lui ngam plak khe twna, tat thona kai tho twna sa tuang de. Ai kapna, Ravguangc khou huayney the, huayney lana ai gun dana principal khou sa the, Sir le, ai mi tuang college khou guangmei hei, ai le, Ravguangc le, college le, commitment anu kathumh kakhouna commitment lana ni, ai bam tuang e. Kumpui zaeng ruina, ai thei ni mi tuang college khou ai thei ni de katuang Ravguangc tuang latkaeng ai sam lana twna, atuang commitment hei nai twna kaniw guay lat sa dat thay makna. Kumna mi khou tei rui bam kai dana ramh swmei makna healing phangna ni, khou tei rui ai complete atuang course luaina pat dat the, pat dana ministry starting sw dat the ni, starting Ravguangc tuang ramzian ta zauc khou. 2017 khou ai graduation sw the, kumdamei tang khou parap 17 hei, aniu patmei hei, February, March daw khou pat the, parap khou. 2018 khou hei, 1 years complete kai khou bam taw mak ge na. 2018 khou hei, Ravguangc tuang zauzian pa ruina evangelist khang, aram Tamenglong, ZBCC ruina sponsor swlouna 5 years kaniw rui swlou duna ai taanv nina ni, kaniw rui swlouna ai kumna taanv thau e. Kummei ganv khou hei, asei hei, alungning khou kumna, mei lungning khou chak tawmei samei na. Oi plak khe, akai thu lungcsi twna ni, ramh mak ge thu, asei hei guang tangc plak khe panty khou twmei hei, mpeyna khang kumna ning kan dina, meic ganv khou ta, kummei sw tiki, Ravguangc ruina kapahloupui ganv khou, kawloupui ganv khou, ramh makmei zero, Corinthian khou saloumei tu kumna ni, ramh mpang liangmei ta, kamei ruina sinsw khang kapahlou e twmei tu kumna, asei kai liangmei ramh khat si makmei, ramh mak ge thu, thay liang ma liangmei ta ti hei, ata ti hei. Ravguangc ruina piulou lana asei mi tuang position khou ai tang tuang e na. Kumna tau nung tuang question sa kumna asei zianmei chabuan guay khou ni, men swna salou ni e, kalam thu. Asei ai kumna, o, oi plak khe hopeless swna bammei ganv ni, guang tangc plak khe twna amu suina bam pui ganv nang tuang plan vision rui thu mpeyna khang ninglou du tuang, ningloumei ganv khou, aniu rui huayney ra ta gu le ti thu, mei ta Ravguangc tuang right time khou kamei rui sang tiilou puni, laalou puni twmei ta ai salou ni e, kalam thu akhou mi hei patpui zaeng ruina. Mu suina bampui dang khou, asei lu ni swan ni e, meic rammei kumna swan nina bam e, uza ni sw ni e, preaching ni sw ni e, lam ni lam ni e, heikummei tuang kahawmei tuang Ravguangc tuang guangcdic khang rui, kahawmei tuang desire, ambition e, kaduaina guangpui ganv khou, oi plak khe twna mu suina bammei ganv khou tina, meic ganv khou ta ata khuay thaulou dana, Ravguangc rui ata sinswlouna asei mi tuang position khou asei nganvna Ravguangc sem rui swna bammei hei, heikum tiguanglou tuang e, kumna atuang commitment ni naina ai taanv bam tuang the. Ai ring bam san thu Ravguangc khang ai kat palana ai taanv ni the twmei hei atuang panty khou asei commitment swlou tuang the. Swlouna past year asei tu ai 32 years lungc guangmei tuang lungc khou hei, tat kamei khou hei, kalumna gangmei atuang prayer khat nai, asei mi hei public swlou ni, kalam thu mi hei Ravguangc rui zianlouna sponsor phanglou dat tuang ni, sponsor twmei ki starting khang. Kumna kalumna huayneyna gangna amu suina galou dat tuang thena ai ha. Oi plak khe atuang aim hei, kalam thu akai khou puipu makmei na nu lungcthau cham tana, chaibung na nu ni aniu rui ryanrana aniu mikdui kaina khangna, kumna kasiamh thauloumei khang ta heikumhmei tuang lungkuang khou ta asei hei, mi tuang society, mi tuang kandih khou hei kapui kapu makmei, ramh mak ge thu 10, 12 luai rana swlou khang thay makna bammei ni, katuang ambition lun thay makna bammei, spiritual growth sw ngam makmei, men swna bumaengc ni ring ngam makna bammei guayna khang hei, ai la ni the, atuang example khou, orphan kummei lan bammei nai ni, hei tu kumna ai ni mission tuang taanv khou akhat thu han puni the twna ai prayer swna guang e. Makai ram ruina orphan swna lang bam gay e, han bam gay e ni. Tiki thu ai thu sw ni e, tiki thu mei tei guang tangc khang kazi mak khe twna alungning khou kumna ning dat. Kumdammei ganv khou taw sa khang kumna, as a youth, as a tunapui akhat swna, ministry khang swna, swnamei hei, mpeyna khang thukmei khat nai thu. Kum tuang guang tangc plak khe, even kaikhun background zauc dat rap, lungcsi dat, mak dat rap khou tuang thu, neih khat khang taanc ruina tu bammei kan tuang thu ni. Kum tuang guang tangc plak na ningna bammei ganv khou, mu sui galou kan tuang the mei tuang prayer hei de. Galou dat kamei ganv khou, atuang diary khou hei rap khang tui last year tuang January, February, March, April zaeng khou ta Bible khou hylouna ai kalum thau dat kan the khou, Ravguangc rui kachang tiilou ta ai sw dat kan the, kalum thau rap 2024 khou kalum thau rap 25 tuang January khou answer dawlou dat tuang se. Ravguangc tuang suaihiam ta ni. Phang damei ganv khou thu ai hei neih la the, ai zimang midnight de ai baro kai khou kalumna amikdui kaina thuanc kuna. Mi kiu taw samei ta pou gayliang ruina, nunimei the meic guayna rui thay bam ta ni. Kumna kamei ruina, nang sw ne tei thu nang plan sw thau tho ni, sw thaulouna ai kachang swlou pan the, starting ai sa the, kummei thu gay the, twna alungning khou neih lana kumna, ai tarina, bam bammei ta howna kaniw rui ken mission khang thu support sw pan the twna, salana mi tuang hei, ai gay the, alungning kakhan the, tabui zan tha khou cho twna alungning kakhanna bammei ganv khou kum makhang inspire swlou ni, swlouna bammei ganv khou ta aruhmei guay rui ke suggestion e, Bible le kum chanamei khou hei sw ta gay puni twmei khou, apamei rui ke kumna suggestion swna, ai Home of Hope lou kan the, mission zan tha tuang home hei ni, kumlana, 10, 12 galau langmei tu tholou pui khou, tiki thu aniu, zat khou ni asei hei, 10, 12 luai ra kina, swlou khang thay makna, ram thu akai kummei, lungcsi ryanramei naimei, bumaeng khou ni daic thau ngam ma, kandih pung khou ni daic thau ngam ma bammei naina, heikumhmei guay ta spiritual feeding men swna, asei mi tuang bam khou ta bam e, ti thu daily khang, weekly khang, uza gay kagaymei ta duang guang lana, counselling tisw ni, khou ta worship ganvlou, heikumna kaganv ta kum sw la kina, sw thau ni, twna mi tuang kai Home of Hope hei ni, laalou khang the twna prayer sw thau mak ge de, pastor ti kan kauna lan thau mak ge, kalummei tuang swna sin thau khang twna ni, bam tuang the, kumna Pou Galiang tei ni thuanc ku hak the, akhang kummei tuang foundation starting khang ni, swloumei khang ta thuanc ku the, twmei tuang, mi tuang kadaw chamei la dana salou dat pi tuang the. Home of Hope hei ni daic thau khit khitna ni, kumna run sw chuina sw ngammei sw kan diu tho twmei ta kumna salou ni e, kumna ataw hei, taw sa kum kumna 10, 12 luaina tatlou bam ti thaymei na bammei nunc, kumna kum baih baihmei nunc guay ni, alau thauna bammei nunc guay khou ni, api rui katiulou nimei ni, lat sa kummei na hei tha kumna katiulou zut. Kumna asei, mi tuang kadaw chamei khou laalouna, youth nunc ni the ni, or student nunc ni the, kumna katiulou ni e. Aniu mei kaguayna ta Ravguangc rui mei kandih khou damc gangloumei hei, katuang with a purpose ni, purpose khat naina asei maansei twmei kaguay hei mei kandih khou guang e twmei ta nzianmei guay khou first khou remind swlou ni e. Kumna aniu tuang calling, aniu tuang purpose lun thay khou, kalam twmei ta thay marap khou, aniu panty ha kabam kazi thay twmei ke special swna Christian ni, Christian aniu baihmei ni de tiki thu kadai swna kummei mission taanv khou ai taanv bam thei layna, aniu Christian chabuan akhat swna, Christian student akhat sw lana, Ravguangc tuang calling lun ta thay ma, or sa katuang salvation ta clear sw mak ge ta, aniu panty hei sa de twmei ta salou ni e. Kumna aniu hope daina, huayneymei rui kazauhna, asalouna Ravguangc bam e, asei kandih khou ai kummei ta ni example swna, lungcsi liangmei khou maansei rui ai plak ge, or heikum plak ge twmei tuang khou lungc guangmei panty khou lungcriuna bammei ganv khou, Ravguangc rui sinthaulou pi ganv khou asei thu, katuang ministry khang ata biu makmei ata ni piulouna bam e. Kum pi zaeng rui, nangniw ni as a student, as a youth akhat swna bam pi ganv khou, nangniw tuang vision plan hope peyna khang nai khwan e. Mei kaguay ta, kadilou nimei thu Ravguangc khou poulouna ni, with prayer, kalummei rui kazauhna nangniw panty khou tagut le, ti thu, nianmei zaihmei na de Ravguangc rui kachang gaymei tiilou puni twmei ta nzianmei, atuang viewers guay khou kumna katiulou ni pi tuang e. Thuanc ku hei, sa chuina saloumei khang ta, kumna kingloumei guay ni, na piulou puni twmei ta lum e, kumna khamliangmei swna, api tuang YouTube channel, Facebook page kum naina bammei ni, hei ta ni, kum hei lam ta ni kumna salou o, support swlou diu khang. Oh, YouTube channel ta ni. Atuang thay mak sini, ai ni kumna YouTube hang tho, hang tho tu kan tuang tho, hanglou zauc e ni. Even monetize lam kummei zam ke khat sin thay mak ge. Kummei so tiki hanlou tho, hanlou nu tho bam e, monetize ni sw khang swna bam e, kumna process ta kaina ni. Kumna nu kumna ni bam e. Heikumna nzianmei guay ruina, asei zauclou howloumei guay ruina, atuang channel ni nai bam thei layna, kumna nzianlou e ti thu, kumna time to time gutna lu kinglou o ni, kumna subscribe swlou o, zauclou support swlou o, kalam thu nangniw meic kaguayna tuang asei viewers guay tuang rap mak ge thu maansei kaguayna aniu khat khat tuang support ta mak ge ta, aniu mei tuang position khou ni guang ngam mak ge, khat khat ta nzianna aniu kadanc karina, zaiku kari khou, thuanc kulou kari khou twmei ta kum hei ta ni salou ni the viewers guay khou. Thuanc ku the, kumna api tuang future endeavors guay khou ni, zaucpauna Ravguangc rui suaihiam bu buna tiiloumei ta kumna sw kan diu tho twmei tei, Chungingchung Television bak thang ruina, abak thang ruina kumna salou ni tuang the. Thuanc ku the, thank you. Kumna ataw hei YouTube channel, Facebook page hei kumna naina bam e, support swlou o, nzianlou o, aniu guay tuang api Chanchan Gangmei ti hei kumna salou ni pi tuang the, kumna asei tuang interview thu, interaction thu mi dak khou rui ngalou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the, asei khang swna tu mangai kadi e.